Nyob zoo peb ib tsoom niam thiab ib tsoom txiv, ib tsoom phooj thiab ib tsoom ywg tsoom mloog sawv daws txhia txhia leej txhia txhia tus nyob rau saum lub ntuj huab ntuj cua no. Ntawm no kuv vam thiab cia siab hais tias peb cov niam cov txiv nej nyob rau tom vaj tom tsev nej yuav qee zias ib lub sij hawm muaj nuj muaj nqis los koom kuv ib ncua rov rau tom ntej no. Tshooj lus kuv muab coj los tham no, kuv yuav rov qab los tham txog rau tus kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas teb, Txiab Vwj npaiv npais rau lub teb chaws Los Tsuas lawm. Yog li no peb ib tsoom mloog thiab ib tsoom niam thiab ib tsoom txiv, nyob rau lub vij tas los lawm kuv twb pom coj tuaj tso nyob rau tim txiv duav tawm zais plab qab choj. Txiab Vwj tuaj tham cov lus meej thiab tseeb ntsuav hais rau nws hais tias yog nws nyob rau teb chaws Los Tsuas teb nws yeej muaj kwv muaj tij Hmoob Vwj, tiam sis nws tsis xav muab tej teeb meem no coj los mus sua rau hauv nws tej kwv tej tij. Yog li no nws kuj los thov txim rau sawv daws thiab nws kuj los hais rau peb cov tub huab tub cua thiab cov tham li cas los nws kuj tsis xav li ntawd rau thiab. Yog li no peb tsoom mloog thiab tsoom niam thiab tsoom txiv, kuv yuav qiv Txiab Vwj rov qab coj los tham hais tias vim yog ua cas nws npaiv npais daim av Nplog nws tau los teb chaws no lawm. Yog peb xav hais tias tej zaum Txiab Vwj yuav raug txim loj thiab raug txim hnyav heev. Nws tus niam nkauj nrab los yog nws tus niam nkauj mos ab nyob rau teb chaws Nplog teb yuav muab Txiab Vwj ua raug txim loj, vim tau ncha loj thiab nchav heev rau saum huab saum cua no. Yog li no tsoom mloog thiab tsoom niam thiab tsoom txiv, kuv yuav coj los tham raws txoj kev kuv xav coj los pub rau koj thiab pub rau kuv peb. Kuv yeej ib txwm hais rau peb cov Hmoob txawv teb chaws lawm hais tias kom daim av teb chaws Los Tsuas teb, nws tsis yog yuav nyuaj nyuaj, nws tsis yog yuav yooj yooj yim, tiam sis yog koj paub ces nws yooj yim rau koj. Yog koj tsis paub ces koj yuav poob nyiaj siv laub siv lug mus. Koj muaj nyiaj ces koj muab nyiaj ua xwb, hauj lwm khiav zoo. Kuv yeej ib txwm tham rau peb sawv daws rau saum lub ntuj huab ntuj cua no hais tias thaum ub thaum i, tus txiv ntxawm Txawj Zoo Vwj, nws tuaj tham tham kuv yeej tsis tham li. Nws twb hais tias nyiaj txiag zoo ces hauj lwm khiav zoo xwb nyob rau teb chaws Los Tsuas teb. Yog koj muaj nyiaj ces hauj lwm khiav zoo, koj tsis muaj nyiaj ces hauj lwm khiav tsis zoo xwb. Yog li no peb thiaj li tau pom nws tus niam nkauj nrab, tus niam nkauj mos ab nyob rau teb chaws Los Tsuas teb muab nws cov passport yuv rov qab lawm. Kuv muab cov duab coj los tso tom qab tod, tab txawm yog cov duab cuav, duab tseeb duab tseem los xij peem, cov ntawd koj yeej yuav paub kuv yeej yuav pom hais tias yog li cas. Kuv yeej ib txwm tham rau peb sawv daws lawm hais tias yog Txiab Vwj ua kuv txoj xwb ces yooj yim xwb rau teb chaws Los Tsuas teb. Tab txawm nws yuav tuaj nqa kuv daim passport mus lawm rau pem nais npab, rau tom toj xeev, rau tom camp, kuv tsis xiam hlwb. Rau qhov hais tias yog kuv tua neeg npog nroj ntsuab ces muaj teeb meem, yog tsis tua ces tsis muaj teeb meem. Yog nyuag kev nkauj kev nraug xwb, lawv tsis zoo siab lawv tuaj nqa passport, kuv tsis hais dab tsi rau lawv. Kuv tias nej nqa mus, kuv mus nrhiav kwv nrhiav tij los nrog nej tham. Yeej meem yuav siab ntev tos na, tos ib hnub ob hnub tom ntej no ces kuv coj kwv coj tij tuaj ces nrog nej tham xwb. Kuv los rau tuam ceeb Vias Cas xwb ces kuv los tom kuv lub thuj xwb, kom yog neeg Fab Kis ces koj los tom thuj Fab Kis xwb las. Koj los tom Meskas ces koj los tom thuj Meskas xwb ces kom rov qab los tsev xwb muaj dab tsi. Yog koj tua neeg npog nroj ntsuab, koj mos me nyuam yaus deev, tsis muaj tshaj 18 xyoo, mas tej zaum thiaj txaus ntshai. Ho niag nkauj niag nraug loj loj niag nraug laus laus lawm, yus ua yus xwb txhawj dab tsi? Yus yuav tau tsum ua yus txoj hau kev uas yus paub ntawm yus lub laj lim tus tswv yim xwb. Nyob rau teb chaws Los Tsuas teb nej twb pom cov khij no muaj ntau los lawm, es yog ib nej sawv daws twb kawm tsis tau thiab peb sawv daws twb kawm tsis txog. Peb ua qhov twg peb tseem xav tias Hmoob neej Hmoob tsav peb mus. Koj muaj nyiaj ces Hmoob neej Hmoob tsav ua tau rau koj los mas, tiam sis koj mus tom mab tom suav lawm, kwv tij neej tsa leej twg yuav ua tau rau koj? Nyiaj txiag yuav tau tsum nchuav ua ntej xwb. Es yog koj ntaus tus laj lim tus tswv yim, ntaus li tus Txiab Vwj no ces yuav tau hais nws cov lus xwb. Kuv kwv kuv tij, kuv txheeb kuv ze ces yog thuj Meskas xwb. Kuv yog ib tug neeg nyob Meskas teb ces kuv mam li daws kuv xwb, kuv daws tau los kuv rov qab los tsev, daws tsis tau los teeb meem kuv mus raug nyob tom tsev loj cuj mus noj mov muaj pluas. Qhov no yog ib qho yus ua taus txiv lawm ntag. Qhov no yog ib qho phiaj ua ib tug qauv zoo qhia rau cov Hmoob txawv teb chaws uas cov ntse ntse na, yuav tau ua tej yam zoo li no coj los mus ua rau sawv daws pom. Tsis yog kuv yuav tsis txhawb nej, tsis yog kuv yuav hais lus phem rau nej, tiam sis kuv yuav muab hais tias peb Hmoob cai ces yog dev npua cai xwb. Yog koj mus hais rau tom nom tom tswv ces koj kwv koj tij los yeej tuaj rau koj, tiam sis yuav tau tsum, koj yuav tau ntiav nqi taw tib si rau koj cov kwv tij thiab lauj. Nyob Nplog teb koj tej kwv tej tij tsis yog hais tias lawv yuav tuaj mus ua dab tsi ua dawb rau koj na niaj hnub nim no na. Koj yog ib tug Hmoob Vaj Pov koj khiav rov qab los lawm, lawv tsis ntseeg koj lawm os. Tus yuav pab koj 100 percent tus ntawd muaj tsawg lawm, tus yuav nrhiav muab koj kaus, tus ntawd yog tus muaj ntau thiab tus coob. Koj yuav tau xaiv koj txoj hau kev koj taug, seb koj taug txoj twg. Koj xav hais tias koj mus muab visa teb chaws Amelikas teb tom thuj Nplog los ces koj rov qab los tsev xwb. Lawv nqa koj passport lawm tsis ua li cas, koj rov qab mus ceeb rau nram thuj xwb. Ces thuj ua los tim teb chaws Amelikas los xwb ces ob hnub xwb koj ya nyob rov qab xwb, yog koj tsis tua neeg npog nroj ntsuab, thiab yog koj tsis ua plees ua yig ua deev me nyuam ntxhais tsis tau tshaj 18 xyoo. Ho yog cov nkauj nrab xwb ces yog nws yeem koj yeem lawm ces lawv nqa passport los muab rau lawv xwb mog, lawv xav yuav na, kuv twb hais rau nej. Kav tsij yeej meem ci qos kom zoo zoo rau nws zov xwb. Qos xwb mas nws tsis txawj kub hnyiab, ci lub pob zeb kheej kheej rau nws zov, ci cov pob zeb dub dub pem tiaj rhawv zeb cov fub pem rau nws zov xwb ho. Kav tsij siab ntev na, kuv mus coj kuv cov kwv cov tij sab laj ces tuaj, tag kis tuaj ntag lauj, tsis tau khoom txhob txwm maj, lawv tseem mus teb lawv tsis tau los xwb. Ci qos rau nws zov kom txaus txaus xwb ho. Peb ua neeg nyob yog koj muaj hlwb lawm ces koj siv mus npej no xwb, nws siv lub lim hiam los koj siv lub lim hiam, lawv siv lub phem koj tau siv lub phem, lawv siv txoj kev ncaj ncees koj tau siv txoj kev ncaj ncees. Rau qhov hais tias tam sim no nyob rau teb chaws Los Tsuas teb no, cov nkauj nrab cov me nyuam hluas nkauj leej twg los xij peem sib dag noj dag haus xwb, kuv twb hais rau nej ne. Es tsuas yog peb cov Hmoob txawv teb chaws no peb thiaj li ruam peb lub hlwb no thiaj tseem npwb hlwb txog npaum li no na. Ib qho qho los nqis mus rau Nplog teb, cuag Nplog teb thiaj tshuav pim rau nej xwb na. Thiab yuav txoj kev ruam ne tiag no na. Kuv twb ib txwm tham rau nej rau saum huab saum cua los qhia npaum no los nej yeej tsis muaj lub hlwb, nej cov hlwb los yog ntse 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 hla hlo nej thiaj niaj hnub pais nrhiav nceb nyob rau tim Nplog teb xwb na. Yus yog neeg muaj lawm na, pais txog sab Noom Khais sab tim no xwb na, kom nws ua passport zoo zoo tib si tuaj sab tim no, mam muab nws tswm kom txaus txaus sab Thaib teb no, muab kis puav nyiaj rau nws nqis rov qab mus xwb. Nws niam nws txiv tuaj ntes tau koj yuav tuaj ua tau plaub tau ntug rau koj qhov twg? Ua cas peb cov Hmoob txawv teb chaws txoj kev ruam na, ruam npaum li no ne? Nej yuav tau tsum paub tias daim av Nplog no lub tam sim no txog kev dag noj dag haus na, tab txawm yog cov nkauj nrab los noj cam lawv dag koj noj kom ti txha rau koj li na. Lawv nqos koj ces nqos li xwb na. Mas zoo li hnub no pom rau saum huab saum cua, tus txiv Vwj hnub ib pom lawm. Tim duav tawm txiv zais plab tiam sis kuv tsis tham, kuv muaj ntau yam tham. Yog li no tus txiv Vwj nws yeej hais ne, kwv tij tsis yog nws tsis muaj, nws muaj tiam sis nws kwv nws tij, nws yog ib tug Hmoob Mes Kas teb, nws hais nws cov lus xwb. Nws tseem thov txim rau nws cov kwv tij Hmoob Vwj tib si. Nws ua yog lawm, nej cov Hmoob Vwj yuav tau txhob tu siab rau nws. Txoj hau kev luag yog ib tug neeg kawm ntawv txawj paub tab li kuv hais nej, lawv qhia rau kuv. Tus txiv Vwj no yog ib tug kawm ntawv siab thiab paub ntawv thiab no. Yog yus ntse los ces yuav tau tsum ntse kom txaus txaus, txhob mus ntse ua npej ruam ruam, uas yus tseem mus tuag rau lawv txhais tes. Lawv muab yus tej passport cuv lawm los yuav tau tig sab seem suam li koj, hais tias yus yog xam xaj Meskas lawm, muaj dab tsi mam los rau tom thuj, yog thuj kaw koj los thuj mam kaw, thuj coj koj rov qab los los rov qab xwb. Lawv yuav tso pes tsawg daim maim kaub tuaj tsis kiaj ua tom kwv tom tij. Yus ua neeg nyob, tso tub ceev xwm ua hauj lwm xwb. Muaj nyiaj txiag zoo ces tub ceev xwm yeej ua hauj lwm zoo xwb, nyiaj txiag phem ces tub ceev xwm ua hauj lwm phem xwb las Nplog teb na. Nyob Nplog teb ces nej ua plaub ua ntug ces leej twg muaj nyiaj ces tus ntawd yog tus noj xwb, tus twg tsis muaj nyiaj ces tus ntawd ua plaub ua ntug ces tuag xwb. Es nyob Nplog teb ne yog muab ib txoj cai coj los hais, yog nyob Fab Kis teb no mas txiav vwj raug txim thiab na. Nyob Fab Kis teb no, tab txawm koj mus ua yawg poj nrauj, nkauj fa, poj ntsuam los xij peem na, koj mus ib tsoob los ib teg tas koj cov dab xiab nyob hauv 36 xuab moos tom qab de coj mus kuaj tseem yog lawv muab koj coj mus hlob pas hlau tau os. Tiam sis tim Nplog teb ces seb nws puas muaj nyiaj mus ua thiab, yog nws muaj nyiaj ua los koj yuav raug txim tib yam nkaus thiab, koj yuav tsis tau los thiab no na. Mas yus ua neeg nyob mas yuav tau hais li koj hais, yog lawm os txiv Vwj os. Koj yog xam xaj Amelikas, koj yog tus neeg Hmoob Amelikas, xav ntau ntau hais li koj xwb tsim nyog lawm ntag. Yog lus kawg lawm kuv mloog koj cov lus. Txhob muab teeb meem rau yus tej kwv tej tij, txhob hlob nrhab mus rau yus tej kwv tej tij kom lawv muaj teeb meem. Yus tej kwv tej tij lawv nyob txoj kev tshav ntuj, yus los ua yus kev zoo siab xwb, txhob yuav kwv yuav tij tuaj nrog yus hais. Yus hais dim ces yus los tsev, yus hais tsis dim ces yus nyob tom nkuaj hlau xwb. Qhov loj ces kom peb yuav tau paub txog peb tias yog ib tug neeg lawm, tab txawm lawv muab koj ncaws thiab muab koj ntaus npaum li cas los koj txhob lees koj lub txim xwb no los mas na. Lawv muab koj coj mus xwj npaum li cas los txhob lees koj lub txim, koj tsis tau ua lawm txhob lam lees. Koj lees ces zoo li Saub Ntsuab tus kwv xwb os, yog koj lees lawm ces lawv muab koj pav kiag xwb no na. Mas peb yuav tau ntse, es tab txawm muab koj ntaus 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 kom tuag ntawm chaw lawm los kav liam txhob lees li ntawd. Yog yus ntseeg tias yus tsis tau ua lawm mas yus ua ib tug tib neeg no nyob yuav tau tsum tawv kom txaus. Muag mas muag kom txaus, tawv mas tawv kom tau ntag. Kom tsim nyog qhov yus lub txim no na. Ces nej tau tsum paub tias zoo li Ntxawg Muas ne, Saub Ntsuab tus kwv na, yus tsis tau tua los yog lawv kom yus lees no ces koj lees ces koj lub txim tuag lawm lauj. Tab txawm Saub Ntsuab lawv yuav ntse nplaig yaim cuag ntswg, koj yuav muaj kwv tij coj los luag pav tsis tau koj lawm, koj tau mus nyob koj lub txim kom tas kaj hnub, koj mus nyob rau luag lwm tus lub txhoj li lawm no na. Ces yuav tau tsum ua li Txiab Vwj ua xub no los rau nram Vias Cas yus thiaj dim. Nyob Phoos Xab Vam, cov nyuag dev daj pem Lim Hiam, Hmoob Phoos Xab Vam no peb niaj hnub tuaj tham rau saum fuab saum cua no las, es nej yuav pob ntseg lag lawm los yog nej dig muag lawm nej tsis hnov peb tej lus as? Peb cov Hmoob Fab Kis thiab Hmoob Mes Kas, niaj hnub nim no nej mus tsim teeb meem tsis yog nej tsim nyob rau pem Xeev Khuam nkaus xwb lauj. Daim av Xeev Khuam ntawd cov nyuag dev daj los yeej khuj noj khuj haus, tej nom tej tswv los khuj noj khuj haus li hos. Es nej yuav cas dim los luag ua luag tes dej tes num li tiag lauj. Yus mus ua yus kev plees kev yig ces yus mus ces yus mag cuab mag khi tiag lauj pem las. Ua ntej yuav noj peb caug peb twb hais rau nej, peb twb tham ua yaus rau saum lub ntuj fuab ntuj cua no hais tias av Xeev Khuam tsis zoo mus. Av Xeev Khuam lawv tawm ib txoj cai los mus, lawv tsis ua rau tej mab tej suav, lawv yeej tsis muaj peev xwm li. Tab txawm peb cov nyuag Hmoob ua dev daj los yeej tsis muaj peev xwm yuav ua rau tub ceev xwm li. Cov tub ceev xwm ntawd yeej tsis muaj peev xwm yuav ua rau tej suav tej nyab laj li. Tiam sis Hmoob li mas yog koj coj hluas nkauj los mus pw rau tom npab phav ces tus tswv npab phav yuav hu ces cov dev daj yuav tuaj muab nej khuj li, yuav tuaj muab nej nplua rau txim li. Lawv twb teej ib txoj cai zoo no nyob rau pem, ces lawv twb muab peb cov Hmoob txawv teb chaws uas chais plaub hau los tham npaum no los nej yeej tsij quj qees mus thiab ces qhov no yog tim nej os. Sawv daws yeej hais tias kom nej nyob twj ywm tuam ceeb Vias Cas los rau Luam Phab Npas, tej no kev ywj pheej ywj siab ywj ntsws. Av Xeev Khuam yeej yog ib daim av uas thaum ntuj tsim teb raug los yeej muaj kev cov nyom ib txhis keeb puag thaum txiv thaj nais phoo no los ua nom ua tswv los txog rau niaj hnub no los daim av Xeev Khuam ntawd yog ib daim av uas nyiaj txiag ua ntej xwb. Yog ua nom ua tswv luag yeej tsis tsa rau koj li, koj muaj nyiaj ces koj tau nom xwb. Yog koj xav tau dab tsi cob mas ces yuav tau tsum mus them nyiaj xwb. Nyiaj tsis tseg thaum twg yuav lwaj ces nyiaj tsis tseg rau tom kheem xwb ces koj yeej sawv koj tus cob mas sawv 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 kom txog hnub koj tuag li xwb no ne. Nyob av Xeev Khuam ces ua nom ces yog nyiaj xwb ne. Nws tsis yog hais tias koj kawm txawj kawm ntse los laj mej pej xeem lwaj koj ne. Cov Hmoob Xeev Khuam no, kuv niam kuv txiv lawv yeej nyob sab tod los chiv keeb fuam yuaj puag thaum ub tej niam tej txiv lawv xyoo 1950 tawm los ntawd los xwb, ua ntej tej ntawd los, tiam sis ua ntej tej ntawd mas yus niam yus txiv tsis tau los tiav niam tiav txiv. Tiam sis txij li cov xyoo 1950 rov los ntawd yus tej niam tej txiv no lawv loj los mus txog lawv yeej pom los mus hais tias daim av Xeev Khuam ntawd tsis hais nyob rau qhov twg yog ua nom ces xiab nyiaj xwb. Nej hnub no noj cam nyob rau sab Nyab Laj teb, kuv cov kwv tij lawv nyob nyob los kuv yeej paub yeej xiab tib si. Nyab Laj teb los tib yam nkaus, Nplog teb los tib yam nkaus, koj tsis xiab nyiaj koj tsis tau nom tau tswv las. Dev qhaj hais tias yog koj nyob txawv nroog lawm, nyob rov rau sab Luam Phab Npas los rau Tuam Ceeb Vias Cas cov nom ntawd tej zaum nyaj nom tswv muab. Tiam sis cov nom tswv nyob rau sab av Xeev Khuam ces yeej yog uas muab nyiaj txiag ua ntej xwb. Mas zoo siab na, txiav vwm na, tsuav koj tau dim daim av Nplog koj rov qab los koj tsis tuag lawm. Zoo kawg nkaus, koj txha tsis pom rau tid ces qhov no peb nrog koj zoo siab. Ntshai tsam lawv niam ua heev tsis heev li, kuv hnov lawv tham na. Lawv tham mas tus uas koj thaij duab ntawd thiab tus hais koj ntawd rau saud uas tuaj hais cov video nyob ntawm Mis Kwm ntawd las. Mas kuv tseem hnov lawv hais tias yuav muab koj foob coj mus rau pem mas lawv tseem ua ib daim khab loob yuav muab koj foob los mus rau nram thuj Meskas thiab mas kom koj tsis tau los thiab no ne. Tus no kuv tsis xav hais npe xwb, nej puas xav kom kuv hais npe? Nej xav ces nej tuaj sau ntawv rau kuv ces kuv qhia npe lwm hmo los lwm ib ob hmo tas los kuv tuaj qhia lub npe rau nej tiag. Tus yuav ua kom ua Txiab Vwj tsis tau los rau teb chaws Amelikas teb los yuav sau ntawv mus foob rau nram thuj no las. Tus no yog leej twg? Nej xav hnov thiab xav paub ces nej tuaj sau ntawv kuv ces kuv qhia rau nej, tuaj tham kiag rau nej xwb. Yog nej tsis xav hnov tsis xav paub ces kuv tsis tham rau nej, cia kuv paub txij kuv xwb. Tiam sis tej no hnov tej lus dim lus dua lawv hais qhia rau kuv thiab xwb, hais qhia thiab xwb, tuaj tim Nplog teb tuaj thiab xwb, hais tias tus no yog tus muaj peev xwm yuav ua kom Txiab Vwj yuav sau ntawv mus rau tom nram thuj Amelikas ces kom Txiab Vwj tsis tau los no ne. Ua cas es nej ho muab Txiab Vwj nplua tau pes tsawg lawm thiab cov kwv tij Hmoob? Ntawm nej tsev neeg Hmoob Yaj los yog ntawm uas cov teeb meem tshwm sim no las, nej muab Txiab Vwj nplua tau pes tsawg lawm tuaj tham rau saum YouTube rau peb mloog seb. Es peb ho sawv daws muab coj los tham pub rau ntiaj teb no mloog thiab seb nej nplua tau pes tsawg lawm. Yog nej nplua tsis tau ces Txiab Vwj rov qab txog Amelikas teb ces Txiab Vwj tham tuaj ces peb yuav muab nej cov qe coj los tsoo thiab lauj. Txiab lauj, yog koj los txog Amelikas teb lawm ces muab tuaj rau peb cov tub huab tub cua yuav tham thiab ntag lauj, peb tos koj thiab ne. Yog koj dim lawm ces koj los lawm, koj yuav tsis tau muaj noj muaj pluas lawm. Yog zaum no siav ciaj los txog lawm ces kav tsij tham lauj. Es txhob ntshaw mus tim Nplog teb lawm mas yog. Yog koj ho yuav tsis paub tham hluas nkauj npaum koj no ces yog lub hlwb tseem ua thiab tag npaum koj no ces hu xov tooj tuaj rau kuv yog tham txheej xwm no, kuv mam muab ib lub tswv yim rau koj. Ntshe tsam koj laus lawm thiab es koj do hau tas lawm, ces ntshe cov nab xiab tsis muaj lawm es ntshe tuam phom tsis muaj dej lawm xwb. Yog koj cov phom tseem tshuav dej qhia tuaj, hu tuaj kuv mam qhia rau koj, ntshe tsam koj tsis muaj zog xwb. Ntshe koj ua tuag kiag saum txaj twb tau, cas yuav hlwb yuav mus ua nuav li thiaj mus tim Nplog teb xwb na. Yog cov nkauj nrab zoo li koj cov ntawd xwb na, koj hais rau kuv tus no na, kuv muab rau koj mus tham xwb mas kuv hais rau koj hais tias ntshe koj luam taw lug, ntshe koj ua, ntshe koj ib txhais tes ntshe puag peb lub peb lub ntshe ua koj tuag kiag ntawm chaw na. Cas yuav mus, peb cov Hmoob txawv teb chaws cas txoj kev ruam no cas tseem mus ruam tas npaum li no thiab, cas muaj plhus tias tuaj nyob lub teb chaws vam meej thib ib hauv lub ntiaj teb no thiab no na. Qhov no ces kuv nyoo nej li hos. Kuv mas kuv hais rau nej hais tias yog nej yuav muaj cov nyuag zog ntawm nej mus ua tej ntawd, khwv nyiaj los mus ua tej ntawm nej ua si li nej xwb na. Tsis ruam twm qhab nag npaum li no li na. Mus nyob kiag Thaib teb xwb, nej puas tas kuv hais kuv cov lus tsis tau kawg rau nej na. Kom nws ua passport tiav tiav tib si, tuaj hla nram tuam ceeb Vias Cas los tid xwb coj mus tid mas ntshe kuv hais rau koj tias ntshe xaj ob tug tuaj as, ntshe koj yeej meem ua tiag. Ua koj tuag kus ntawm nws plab ntshe koj twb tsis muaj zog na. Cas yuav mus lub hlwb na yuav mus tseem ruam tag npaum li no, peb cov Hmoob txawv teb chaws es thiaj mus tuag rau Nplog teb na. Yog nrhiav kev plees kev yig li nej xwb na, tsis tas yuav mus ruam npaum li no es tseem mus tim Nplog teb, mus rau luag teb luag chaw muab yus hais li Txiab Vwj no na peb cov Hmoob. Kuv saib nej lam tuaj nyob rau teb chaws vam meej xwb, vam meej rau luag tus dawb xwb tsis vam meej rau peb tus neeg tawv daj. Peb tus neeg tawv daj mas vam meej rau hauv qab xib taws xwb tsis vam meej nyob rau saum lub hlwb hau li. Yus vam meej los mas yus tsis yog rov qab muab yus tej nyiaj sau nthwv rov qab mus Nplog teb rov qab mus yuav tej niag niam nkauj nrab yuav tej me nyuam nkauj mos ab ntawd na. Peb cov Hmoob, yog peb ntse lawm mas peb tsis yog ntse mus rau sab seem suam no, peb ntse yuav tau ntse mus lwm yam. Es peb txhob xiam hlwb txog thwm qhab naj no na, peb kom lawv tuaj tid xwb ces, ntshe tsam tsis muaj zog xwb cov me kwv tij Hmoob. Peb mas lam tau lub npe tuaj nyob rau teb chaws vam meej xwb tiam sis peb tsis vam meej kiag. Peb poob qab deb. Yog yuav nrhiav rau txoj kev plees kev yig xwb na, nej tsis tas yuav mus txog daim av Nplog na. Tim Thaib teb xwb hluas nkauj pawg lug na. Ua cas nej ya nyob hoom no ces ya nrov klo rau tim Nplog, ya nrov klo rau tim Nplog xwb. Ua cas twb tsis paub los paub tim Thaib teb tias Thaib teb muaj poj niam coob npaum li cas. Cov me nyuam nkauj nrab coob npaum nkaus tim Nplog teb, cov ntxhais yuav txiv ntxov ntxov tib yam nkaus, nyob Thaib teb tib yam nkaus, luam taw xwb na. Ib tsam ntshe nej tsis muaj nab xiab xwb na. Thaib teb li Hmoob Thaib, Hmoob Thaib tsis xiam hlwb li Hmoob Nplog ntshaw nyiaj yuav tom khuj yus na. Hmoob Thaib li lawv tej ntxhais tuaj nrog koj mus ua si lawm lawv tsis kiau li na. Coj mus lawm tsheej nqa ib ob vas thiv lawv tsis nrhiav li na. Hmoob Thaib luag zoo npaum li no na, es cas nej ho tsis muaj peev xwm los poob rau Thaib sab li? Es nej tsuas pom Nplog teb sab ces thiaj li ci ntsa iab rau nej xwb. Nej cov hlwb koj tsis yog cov hlwb uas xaj maim uas txiv Thaj Nais Phoo lawv tseem nyob 75 rov rau hauv xwb. Yeej tsis yog cov neeg uas xaj maim 2025 no, tseem yog tib cov hlwb rwj puas puas thiab xiam xiam hlwb ib yam cov pog me thaub thiab tib yam nkaus. Es xyoo 75 rov hauv thiaj rov qab mus ua neej nyob rau tim Nplog teb no na. Thaib teb na, nej mus txog no cov ntxhais uas 20 xyoo, 18 19 xyoo yuav txiv rov qab los ib tug me nyuam ob tug me nyuam na, luam taw lug xwb na. Es cov nkauj nrab ces ua li kuv hais rau lawv na, koj mus txog ib lub zos ntawd ces muaj txog 20 peb plaub caug tus ces ntshe tsam koj tsis muaj zog tham xwb na. Koj mus nrog lawv nyob mus nrog lawv pw, lawv tsis tsim teeb meem rau koj. Hmoob Thaib lawv muaj vaj tse zoo, zoo npaum li no cas peb cov hlwb tseem mus ruam tas npaum no, tseem mus raug txim tsis tseb mus nrhiav siav tuag nyob rau tim Nplog teb xwb. Qhov no ces kuv nyoo kiag li lawm. Kuv mas kuv tsuas yog muab txiab vwj qhov ntawd coj los ua qauv es kuv muab lwm yam coj los tham sib cuam pes nraws rau hauv rau nej mloog xwb. Kuv li kuv tsis tham txiab vwj cov teeb meem kom tas tas rau nej mloog na, kuv qhia rau nej. Tham ua ib txoj kev kawm, tham ua ib txoj kev paub. Txiab vwj, qhov txiab vwj hnub no txiab vwj rov qab los lawm, tos hnub twg txiab vwj tuaj hais tau ib co lus tim khawv kom meej meej thiab tseeb tseeb, muaj li cas lawm mam tuaj tham rau nej mloog. Thiaj li tsim nyog ho qhov hnub no kuv tham kuv tsuas yog tham laj lim tus tswv yim coj los rau peb sib pauv nyob rau saum lub ntuj fuab ntuj cua xwb. Tom qab peb ib tsoom niam thiab tsoom txiv kuv muab tham tsawg tsawg thiab luv no coj los tso xaus no, muaj dab tsi peb mam sib ntsib na mog.